Peqatigiiffik Qajaq Sisimiut 2025-mi februaarip 18-ianni peqatigiiffittut ukiunik 40-nngortorsiorpoq. Nunarput tamakkerlugu qaannap atoqqilernissaa sulissutigisariaqarparput. Aallakaatitami matumani marlunnik immikkoortoqartumi peqatigiiffiup pilersinneqarnerani aallarnisaaqataasut aappariit taamanikkut Kaaleeraq aamma Lone Bech eqqaamasalikkersaassapput peqatigiiffiup ingerlanneqarnerani pisarsimasunut peqataaffigisarsimasaminnullu tunngasunik oqaluttuarlutik. Oqaluttuarneranni assitaliuttarumaarpagut toqqorsivitsinneersut ilaatigullu assit nammineq pigineqartut. Nunatsinni qajartornermik sammisaqarniarlutik peqatigiiffiliortut siullersaraat peqatigiiffik Qajaq Nuuk 1983-imi ukiakkut pilersinneqartoq. Taamanikkut peqatigiiffimmik aallartitsisut sineriammiunut kajumissaarisimapput aamma peqatigiiffilioqqullugit. Kaaleeraq Bechilu Sisimiuni peqatigiiffiliortoqarnissaanik soqutiginnittunut ilaasimavoq. 1983-imi Nuummi inuusuttut ilinniartut immaqa ilinniartuunerusut taamanikkut eqeersimaartut aallartitsinikuupput peqatigiiffimmik Qajaq siulitta qajaat pigiinnarniarlugu aammalu atugarilerniarlugu peqatigiiffiusumik, suliniaqatigiiffiusumik. Taava taakkua avammut siaruaaniarsimapput aamma sinerissamut. Taamatut kajumittunik inunnut allanut sinerissamiittumut aallartitsinissaannik pilerisaaralutik. Taava taamanikkut taakku inuttaasa ilai nalunnginnakkit. Taakkua aamma saaffiginnissimapput. Tassa saaffigitippunga taamanili 83-ikkunnili. Inunnut soqutiginnittunut tamanut qaannat qanoq ittuunerannik ilinniartitsinerit qaanniornermillu paasissiniaanerit. Qajartornermik qaannallu piniutitut, timersuutitut, sukisaarsaatitullu atorneqarneranik ilinniartitsinerit, kiisalu qaannamut tunngassuteqartut ukiorpassuarni atorneqarlutillu ineriartortinneqarsimasut pillugit paasissiniaanerit. Kaaleeqqap nalunngeriikkamisoq taasaa tassaavoq Timotheus Poulsen, Timuutu, qaannap atoqqilernissaa anguniarlugu taamanikkut Nuummi suleqataasoq. Timuutu Haslimi atuaqatiginikuugakku teknisk forberedelse eksameneratta. Nalunngisareeraluarpara meeraagallarattali kisianni qanimut Timuutu ilisarisimanerpara taamani Haslimiilluta. Taava tassa attaveqarfigisaraminga maanga aallartitsiniarsinnaanermut tunngasut. Taava maani ilassarsiorpugut, uanga taamanikkut imminut piukkunnikuunngikkaluarpunga kisianni peqatigiiffilerisutoqaagama soqutigaara taavalu aamma ikiuukkusullunga soorlu makku aalisartuunikuusut ilaa imaluunniit piniartunik angajoqqaaqarnikut tamakku taamatut peqatigerusullugit peqatigiiffimmik aallartitsinermik. Aamma uanga eqqarsarnikuunngikkaluarpunga qajartortalissallunga. Kisianni taamatut aallartitsinissamut peqataanissamut imminut neqeroorutiginikuuvunga taamanikkut. Taavalu 84-imi aftenskole unnukkut atuarfimmi inuusuttut sammisaqartinneqartarami taamanikkut aamma Nalunnguarfiup Atuarfiani Sannavimmi qaanniorsinnaanermut akuerineqarpugut taamanikkut aftenskolemi qaanniortalerluta. Inuusuttut arlaqarpugut taamanikkut Sisimiormiut, Arnoldikkut, Akkatsikkut, Uwe Hansenikkut, Qajakkut, Frederik. Taavalu Ludviginnguaq aamma Kvist Illorsuarninngaanneersoq piniartuunikuusimavoq. Taanna utoqqartareerpoq taassuma ajoqersuuppaatigut assaat atorlugit uuttortaanerit qanoq ilaa taakku assigiinngitsut uuttortarneqarnissaat. Uagut meterimik uuttuisaratta. Taamanikkut ilitsersuummi aamma titartaasoqarnikuuvoq. Aammalu H.C. Petersenip atuakkiaa qaanniornermik ilitsersuut taanna aamma qiviallattaarlugu tassa qaanniorpugut. Arlalialuuvugut taamani qaanniortut, taava uanga maskiinamut tunnganerusut sammivakka aamma. Taava tassa 84-imi ukiakkut qaannioriarlugit taava piareersarparput aamma peqatigiiffiup aallartinnissaa. Taamanikkullu ukiortaareersimatsiartoq tassa højskole saaffigaarput. Tassa aamma soqutiginnittorujussuupput højskolemi ilinniartitsisut taavalu Hans Larsenip aamma immiup neqeroorutigivoq ikiuukkusulluni makku pappiaqqat atugassat kopiigassat assigiinngitsut tassa neqeroorutigalugit. Februarip 18-i 1985 taamanikkut højskolemi, højskole inersuani aallartitsivugut. Inupparujussuit takkupput, tapersersuisorpassuit, inuusuttorpassuit, aamma arnartaqarpoq aamma. Unnuk taanna peqatigiiffiliornerani højskolemi aamma tassa najuuteqataavunga. Immaqa taamanikkut eqqarsarnerugaluarpunga amerlaqataaginnassallunga taakani inunnik. Kisianni taamatut tusarnaarnerani aamma ulluinnarni soorlu piareersarnerani taanna aamma tunngavigalugu aamma soqutiginnikkiartornera aamma annertusigaluttuinnarpoq. Unnuk taanna aamma tassa peqatigiiffimmik ilaasortanngorpunga, aallaqqaammut siulersuisuni imaattoq tunuarsimaavunga, aatsaat kingornatigut aatsaat tassunga ikkunnikuuvunga. Kisianni tassa Kaalep oqarneratut aamma unnuk taanna aamma arnartaqarpoq. Uangaanaanngilaq, kisianni nuannerpoq taamatut soqutiginninnerit aamma ilaasortanngortut aamma ingerlaannaq, soorlu ingerlagami aamma meerartaqarnerput aamma taakku aamma aallunneqarnissaat taanna aamma soqutigisarigatsigu. Tassa taamanikkut ilaasortanngorusuttunik allattuivugut. Soorunami aamma immitsinnut ilannguppugut ilaasortassatut. Taava qinersisoqarpoq siulersuisussanik. Taava siulittaasunngorpunga. Pilerisaarigaluarpunga allat makku Steffen Olsenikkut aamma pilerisaaraluarpakka taakku ingerlatseqqullugit. Kisianni tunuarsimaaramik. Taava taamaalilluta aallartipparput. Peqatigiiffik Qajaraq Sisimiut. 100 missaani taamani ataatsimeeqataapput peqatigiiffimmillu aallartitseqataallutik. Pilersaaruteqarpugut qanoq iliortarnissatsinnik siullermik Nalunnguarfimmi sungiusartarnissarput pilersaarusiorparput titartagartalersorlugu qanoq iliortassanerluta. Parrunneq taavalu sangujaarneq, sangusaarluni sanguneq aamma ilinniartussaallugu assigiinngitsutigut. Taavalu aamma kinngusaqattaarneq una imaattoq. Immami qajartortarnissaq taamanikkut immaqa ersigimisaarsimagunaratsigu. Taava tassa peqatigiiffik aallartimmat Nalunnguarfik sikuermat tassa misiliisaqattaarpugut taamanikkullu kinngusaarneq aamma misilittarlugu. Kisianni ingerlaannaq paasivarput Nalunnguarfik ikkappallaartoq. Aamma maqulluusaannaagami naqqa, tatsinaqqa. Taavalu paatit ammoortikkaanni maqullummut imaat mannguttarlutik. Taamaalillutik pitsaavallaannginnami. Taamaariarmat ingerlaannaq Paararsummut nuuppugut, Paararsuup ulinnganerani qajartortarluta. Peqatigiiffik Qajaraq Sisimiut 1985-imi pilersinneqareermat peqatigiiffiit allat aningaasanik katersuiniartarnerattut aamma Qajaraq Sisimiut pilernerminiit aningaasanik katersuiniartalerpoq. Taamanikkut nuanneqisoq, inupparpaaluulluta katersuiniartarpugut, tuniniaanerit, bingortitsinerit, bankortitsinerit, assigiinngitsorpaaluupput. Kisianni Eqiingasorujussuuvugut taamanikkut soorlu asimiluunniit tuniniaasarpugut aamma sandwichinik sanasarluta assigiinngitsunik ullorsiornermi aamma peqataasarluta tassuunaatigut aamma iluatsillugu inuit amerlasuut najuunneranik iluatsiinnarlugu tuniniaaffigisinnaallugit alla ukioq ataaseq aamma qisussani aamma tuniniaavugut ikumatitsisinnaaniassammata soorlu taamatut allakajaalaanik ila eqqarsarsinnaalluta iluatsitsisinnaalluta periarfissaqarpugut nuanneqaaq assut. Taamanikkut ullorsiortussaalluta ukioq taanna aputeqarami assut. Taavalu nunamittaratta ualikkut igaartorluta, killutigut igaartorluta assigiinngitsunik sammisaqartitsisaratta. Taava aasaq taanna assut aputeqarami upernaakkut. Taavalu aput kingusinnerujussuaq aakkami. Taava qisussaqarpiarunanngimmat qisunnik sallilikkanik killueriarluta ulimalluta nimertarlugit nipittartumik nimeriarlugit tuniniartarlugit iluatsitsigatta taamanikkut. Taava una quigaserpara aappaaguani taamaasiortoqalermat tamakku arlaasa aaqqissuisup ilaaninngaanniit sunaaffa lastbiilini qisui igitassat tappavunga kuiartortissimagaat. Lastbiili assersuut ulikkaartoq kuivaat. Immaqa ukiup siuliani qisussaminik akileeriaramik akiniutigisimagaat. Nalunaq ajorparput sussanerluta, sumut katersuinerluta, eqiingasorujussuulluta katersuisarpugut, aatsaat taama nuannertigisumik naammassilluaraangatsigu aammalu tunniussigaangatta tulluusimaarluta naammassisarparput. Taavalu aamma tullissaanut aamma eqqarsalereertarluta taava suna tullinnguussava. Aningaasat katersortakkatik unammiartornissaminnut aningaasartuutissaminnullu allanut atortarpaat aammali illuuteqalerumaarnissartik aallartinnerminniit anguniagarigamikku tassunga atorumaagassanik katersisarsimapput. Peqatigiiffik ingerlalluarmat taava eqqarsaatigilerparput illuliornissaq. Qajaq illuuteqartariaqarpoq. Aamma pissutigalugu atortoqaratta qajaq atortuilu saaqqutit tuilik akuilisat tamakku atortugut iluamik inissiivissaqartinnginnatsigit. Taavalu peqatigiiffiup ingerlanerani peqaleriartornera najoqqutaralugu aamma ilioraaffissaq quit tamakku amigaatigigatsigit. Taava oqarpugut ajunngilaq illutaarniarta, illutaarniarniarta. Illutaarnialeratta oqallisigaarput qanoq ittuussava, qanoq angitigissava, sumiissava, soorunami qaanniorfiusinnaassaaq ilaa aamma saniatigut soqassava ilaa tamakkua. Soorunami aamma toqqavissaa akuersissuteqartussaavoq. Taavalu Paaraarsummi sissap qulaatungaani qaarsortaq. Angallatikku tassaniikkami arlalippassuit pujortuleerakullu. Taava kommunimut saaffiginnippugut ukua angallatikut peeriarlugit soormi uani qajaq peqatigiiffik tassani illuliorsinnaanerluni, akuerineqarsinnaanerluni. Taava qinnuteqaqqummatigut qinnuteqarpugut. Taava toqqavissaq akuerineqarpoq. Taava taamaasimmat sanatimik titartarparput. Taava taanna titartagaa aamma akuerineqaqqaartussaagami sanaartornermut akuersiartuninngaanniit ilumut illutut saneqarsinnaanersoq. Taanna aamma akuerineqarpoq. 1990-imi aasami juuliugaa aviisi atuagalliutit allaaserisaqarpoq illu 55 kvadratmeterinik angissuseqartussaq 425.000 koruuninillu akeqartussaq nappaanersiorneqarsimasoq. Peqatigiiffik Qajaq Sisimiut 150.000 koruuninik aningaasaliissuteqarsimavoq, kommuni 75.000 koruuninik, 200.000 koruunillu aningaaserivimmit attartorneqarsimapput. Taamaalilluni aamma taanna illutaarsinnaaneq aamma piviusunngorpoq. Bingortitsisarnerit, katersuiniartarnerit ingerlalluartarmata aallarniutissaqareerpugut naammattunik. Aammalu kommuni tapiisarami aamma malittarisassaqartitsivoq peqatigiiffinni tapiisarnissaminut. Taamaalillugu aamma kommuni tapeeriarami bankimut aamma atorneqarsinnaanngorluta. Qujanartumik bankimi upperigamisigut taamaalilluta aningaasanik aamma arlalialussuarnik atorsinnaalluta. Taava taamaasimmat avammut assassorlugit suliartunik neqeroortitsivugut sulisussanik sanasut ruujorilerisut qalipaasut tamakku pissarsiarivagut. Aamma saniatigut quimik pilersitsinikuuvugut taamaalilluni piviusunngorpoq illutaarnissarput. Taanna anguniaratsigu anguarput. Illutaarpugut atorluaqaarpullu. Akunnerparujorujorujussuuvoq aamma illut taanna atorluarnikooqaarput. Immaqa aallaqqaammut takananiittangaaratta angerlarsimaffitut isiginikuuarput. Aammalu soorlu igaffik tungaatigut tassami meeqqat aamma sutorusuttarmata aamma allat isertut susorusuttarmata tassa angerlarsimaffittut takanna isiginalernikuuarput. Qajaq Sisimiut siulittaasua pisarnermisut qaanniorpoq. Qajartunnut qimannikuunngisaannarpara ukiuni 30-nngulersuni. Pequusivigivarput, qaanniorfigivarput. Taavalu aamma allunaaqattaarnermut sungiusarfiusarpoq aamma. Pingaartumik meeqqat meerartatta ukiugaluamiluunniit sungiusarfigisarpaat. Immaqa ullut tamarluinnaasa sungiusariartarput takanunga. Taavalu aamma ukiariartornerani qaanniornerit. Taavalu aamma juullilernerani orpiliartarpugut aamma. Peqatigiiffimmi ilaasortat meerarpassuillu takanani orpiliartittarpagut. Aammalu ukiup naanerani ukiutoqarsiortarluta aamma ukiup naalernerani peqatigiiffimmi ilaasortat taavalu aamma ataqqinammi ilaasortat utoqqartagut ilagalugit. Aamma aallaqqaammut taamanikkut pitaaqqaaratsigu takanna illu nakkutigilluaratsigu. Tamarmik isumaqarpunga akisussaaffimmik tigummiarlutik paarilluarlugu, nakkutigilluarlugu taanna atorsimagipput tamatta. Taamaakkamik immaqa aamma ukiorpaaluit illu taanna atasinnaasimavoq. Soorlu aamma malittarisassaqarpugut qanoq iliorsinnaasalluta. Pinngitsoornagu qimassavarput tullissaa eqqarsaatigalugu takkunnissaanut, soorlu toversaasissaagut. Tamakkorpassuit WC-marneqarnissaat, malittarisassaqarpugut. Ja. Atorluartaqaarput. Kiisalu aamma februaarip 18-ianni inuugussiortarluta aamma nalliuttorsiorluta. Taavalu tassanngaanniit upernarnissaanut sungiusarnerit allunaaqattaarnerit aammalu atortussanik saaqqusiorneq, saaqqusiornernut aamma atortarparput. Tassa massakkut illuuterput Paaraarsummiittoq taanna suli atorneqarpoq ullumikkut. Tassa ullumikkut peqatigiiffiup taanna illunnguaq pigivaa. Kisianni massakkut qiviaraanni illu aqqusernup sanguffiisa qeqqaniilersimavoq. Aammalu nunniorneqarsimariarami aqqusinermut Paaraarsullu ilanngutilaarlugu nunniorsimariarami aamma itersaasamut soorlu pisimasoq. Illu qisummik toqqaveqarpoq. Taavalu taamatut aqqusernerni kaajallanneqarsimanani pissutigalugu aput aakkaanga pingaartumik immattarnissaa ilimanarpoq, taavalu toqqaviata aanissaa ilimanarsinnaalluni taamatut qaasertaqattaarnermigut qisuttai. Peqatigiiffimmi ingerlatsigut ilai tusarnikuuakka kissaatigigaluarlugu arlaannik nuunnissaa immaqalu allillugu. Tassa taamatut iliornissaq pisariaqalissasoq siunissami. Taanna massakkut inissiffia qaarsumiikkaluarpoq, kisianni nunniorsimagami avataa portuninngorluni ulorianarsinnaavoq toqqaviata aanissaanut. Taamaattumik, taamatut isummersimaneq soorlu nuunneqarsinnaanissaa. Taanna anguniagaassatut piukkunnarpoq. Illuutitaaramik tassani qaanniortalerput qaannallu atortussai ilanngullugit sanasalerlugit. Kaaleeraq Luunilu oqaluttuarput aamma qajartuutit tassani suliarineqartalersimasut aappariit utoqqalilersut Inger aamma Søren Kleist allallu ikiortigilluartarlugit. Suuluaqqakkut Kleist, Ingileeqqakkut Suuluaqqat nulia taavalu aamma allat utoqqartarivagut taamanikkut. Ingileeqqakkut taamanikkut ataqqinaammik ilaasortattut tassa utoqqartarigatsigu takanani qaani illuutaani taavalu susoqarnerani pinngitsoorani najuuttarlutik. Meeqqagut soorlu aanaa aataa iserpaat taakku utoqqartagut. Assorsuaq nuannisartaqaagut taakku aamma ilinniitigingaatsiaratsigit, pissarsiaqarfigingaatsiartaratsigit. Angumminngaanneeraluarpaluunniit, arnaminngaanneeraluarpaluunniit pinngitsoornatik tamarmik immikkut tunniussaqartarput. Uagutsinnut naanngitsoq aamma inuusuttunut meeqqanullu. Suuluaqqap amertai isumagisarpai taavalu Ingileeraq tuilliortarpoq aamma. Ingileeqqap amertaa piareerseriarlugu tuillisarpoq. Aamma iluaqutigilluarnikuuarput pisiffigisarlugu atortunik soorlu akuilisat, qarliit, qajartuutsit. Taavalu kamii aamma qajartuutit. Aarat aammalu aaqqatit. Tassa Ingileeq sanasarpai, suliarisarpai, mersortarpai. Taamaalilluni taama peqatigiiffipput ingerlalluarpoq aamma tammarneruersaartitsineq malillugu tamakkuninnga saloqqutinik tuilik, akuilisaq, aarat, aaqqatit, kamiit, qarliillu tassa suliarisarpaat. Illuutiminni suliaqartalereerlutik taamaallutik iminneqarsimapput qaannioqqullugit sunaaffa tunissutissaq. Nunatta ilaaninngaanniit inniminniisoqarnikuuvoq qaannamik puisit amianik amikkamik sanaqqulluta. Saaqqutaa ilanngullugit. Taamanikkut qaanniorpugut peqatigiiffimmi suleqatigiilluta utoqqartagut aamma peqatigalugit tassani utoqqartatta ernartattalu suliarivaat puisit amii qaannat amissai suliaralugit, meqquiarlugit, erisarlugit, siullermik qassallugit soorunami taavalu meqquiarlugit, taavalu katiterlugit ammit mersorlugit, taavalu uagut saaqqusiorlutalu pieriaratta, taavalu naammassimmat ameerrappugut, arnat utoqqaat arlalippassuit amiisareernikut inuusuttuullutilli ikiortigalugit qajaq amerparput ikioqatigiilluta taava arnat utoqqarpassuit natermut ingillutik mersorrapput taamani. Alutornartorujussuupput. Taava taanna suliarput nassiunneqarpoq sunaaffa nunamut allamut nalliuttorsiortumut tunissutissaq sunaaffa sanasimallugu. Peqatigiiffik Qajaq Sisimiut 2025-mi ukiuni 40-nngortorsiortut pillugu Kaaleeraq Bech nulialu Lone Bech oqaluttuartut qaannat kattuffianni suleqataasimanertik allallu qajartortarnermut tunngasut oqaluttuaralugit immikkoortup aappaani nangikkumaarpaat.